C'est pernicieux. Un petit décalage, là, rien de grandiose. Tu regardes le train, le métro arriver, puis tu te demandes là, si je saute, là, it's the end. Mais la vie a plus. La vie vaut plus. Là. Je t'en prie, beurre-toi la face avec, là. Garde-toi. Comme à l'épicerie, prends tout, là, les rabais, vire sur le top avec les coupons, des spéciaux sans limite de 4. Prends-en en masse. À ce prix-là, c'est une aubaine. Dans nos pays, cash in, cash out, ce qui cloche, c'est qu'il y a trop d'espace entre nous. C'est facile de perdre le nord, le GPS pas autonome, sans boussole, au milieu du grand monde. On sait plus lire la lune puis suivre les étoiles. Il y a de quoi devenir folle. Je comprends, ça m'arrive aussi des fois. Surtout quand c'est confus dans ta tête, que tu veux te l'arracher, que tu tombes de haut une autre fois sans cordage, quand tu vis dans un perpétuel mois de février, que le soleil, bonheur des autres, te brûle l'armure, te crève les yeux, comme quand tu faisais ta cool en 95, puis tu regardais l'éclipse solaire sans lunettes UV. Surtout quand ton corps devient l'ennemi à abattre, que l'angoisse s'installe confortablement au creux de ta poitrine, puis qu'elle prend tes poumons pour son 2,5, ben là tu frappes à coups de hache les murs de la place, tu mets tout à terre, une lutte à en finir, mais faut refuser de se défiler, de prendre la sortie de secours, la porte de derrière, parce que le fameux « Ah, je suis partie en voleuse », c'est juste correct pour les soirées où le mousseux se prend pour du champagne et que ta face s'étire de sourires artificiels. Sinon, il faut rester. Je l'aime. Je l'aime, moi. Le chemin qu'on connaît pas, les détours sans bon sens qui donnent mal au cœur, les doutes en dents de scie, puis les sautes d'humeur. Écoute-moi bien, on est entouré d'amour, puis cet amour-là nous couvre quand ça pleut des questions, nous calme quand on gosse après la laisse qu'on s'est posée nous-mêmes. Même si c'était ta bout. Les épaules qui te frôlent les oreilles, que tes joues goûtent plus salées que la mer morte, que tu veux juste te reposer, un gros dodo infini, plus de cadran, ben prends l'épaule lift. Marche, pour te rendre au bout. Fais la route à pied, jusqu'à la maison, je suis là. Puis je les aime, moi, nos journées perdues et ceux qu'on reprend ensemble. Je veux pas avoir à t'inscrire dans une statistique puis me retrouver à faire la file dans un lieu sacré, à sacrer contre toi qui était contre toi. Tu seras pas une autre névrosée occidentale. Tes blessures, on va les licher puis penser comme un animal. On va secouer tes parasites, ceux qui se sont faufilés dans les cracks, dire aux voix dans ta tête qu'elle se ferme l'aïeul, qu'on veut plus de visite. On va mettre du gros beat sale dans le tapis, se monter des chorégraphies de hip-hop juste pour nous deux. On va barrer la porte à double tour, s'éloigner des vautours. Ensemble, on va se trouver un coin tranquille en dessous d'un saule beau à brailler. On va jouer à cache-cache dans un centre d'achat puis perdre notre temps dans la section des restaurants. On va faire comme les yo dans le parc puis chiller pour rien. On va se bourrer de psychopop, de pensées positives, faire le tour du monde sur le pouce, arrêter dans toutes les foires puis crier avec la bouche pleine de jujubes au sommet de la grande tour pour crier qu'on n'a pas peur puis tu lâcheras pas ma main. Ensemble, on pourra espérer que la planète se refroidisse un peu, que la terreur prenne son trou. On goûtera à nos rêves avec parfois un soupçon de déception. Puis dans nos rechutes, on se louera un chalet. Puis on fera un beau feu avec la bibliographie complète de Oprah Winfrey. On s'arrangera avec ce qu'on a. Puis si on part pour nulle part, vers le paradis ou l'enfer, ce sera sans notre consentement, pas autrement. On restera ensemble, dans la salle, les bras remplis de popcorn puis de Skittles, pour voir le film au complet, générique compris. Parce que c'est vraiment meilleur quand on connaît pas la fin. Yeah!
J'ai été infidèle à mes boys, puis j'ai aimé ça. C'était le fun. Merci beaucoup. Alors, le prochain, il est a cappella. Pas de papier. Première fois que je le fais, sans papier. Pour vous, Granada! Fait que si vous me voyez avoir des petits tocs, c'est parce que je cherche mon texte. Alors, j'avoue qu'il m'arrive parfois de regretter ma redingote de 94 avec des patchs sur les coudes. J'arborais le style littéraire sans avoir lu Céline. Pas vrai, je l'avais lu Céline plus d'une fois dans les magazines chez le dentiste. Ah, ma redingote de 94 que j'ai laissée partir parce que plus à la mode. Et là, comme un premier chum qui revient nous hanter, un pichou devenu sexe symbole, tout le monde la veut, cette redingote. La mode... ou le regret viscéral de ne pas avoir volé le linge de nos mères. On est là à se grimer l'écho du passé, le fluo sans les rides, l'afro sans le combat, la nostalgie pour drapeau, notre look goûte la boîte de BMX, le velcro, le McDo à l'époque de Marty McFly. La mode qui flirte avec l'éternelle adolescence pour s'assurer de se voir ruer en boutique. Une gang de billets bruns couleur de l'amour Forever 21. J'abdique. C'est une bataille perdue d'avance et comme disait l'autre au bout de son aiguille, never mind. Alors je reste chez moi, Angie là-bas, je pense à l'équité, acheter ici, tissu de qualité, et quand je sors, je me couvre sur plusieurs couches. On ne peut pas prévoir qui s'abattra sur nous au coin de la rue, à l'arrêt d'autobus, buste lustré sur dentelle, pour nous rappeler que nous ne sommes pas de taille. Parce que l'emballage, il compte, fille! La tendance n'est pas un accessoire, enchaîne-toi comme tu peux, ton anxiété sous ton skinny jeans. Mais moi... j'en ai soupé de la robe soleil, des shorts coupés au ras des fesses, à vivre un burn-out mi-avril, parce qu'en mai, on se découvre tous les fils, on ne peut plus faire ce qui nous plaît, à la mode tu seras, tel est le dictat, parce que même quand t'as l'air hors norme, t'es normcore, hipster, punk wave, glam trash, tout pour ton cash, l'ami, on te saigne dans toutes les couleurs. Vini, Vidi, Gucci, en live, en stream, en story, sous l'écran glacé de la guenille de grand luxe défile sous nos yeux, le cachemire brûle, des petites filles au bout du fil, d'autres au bout de la corde, le corps encore trop lourd pour supporter la cabine d'essayage, essayer de fitter dans le moule, d'avoir du style, parce que tu le vaux bien qu'ils nous martèlent avec leur petite taille et leur peau de lait. Devant la caméra, garder le ventre creux, car tout ce qui descend finira par remonter. Il faut les nourrir tous ces yeux que ça rapporte, parce que personne ne veut savoir qui tu es quand on peut savoir qui tu portes.